Сагтын урда сагтаа, хүндэ хүгшэ Хүхэ-Тохо нютагтай, Алтай Сумбар, Богдо хүбүүн гэдэгнай сэн хүбүүн байна. Зун далай мэтэ эжытэй, Сумбар ала мэтэ абатай. 75 баатарын шэнжэтэй, Абалтай хара нохойтой. Алтай Сумбар, Богдо хүбүүнэй унадаг морин болоо даа, мото далантай, 72 мундатай. Жалан абатай, 62 соёоной, улаан хүзүүтэй, сайхан зулаг морин юм Сэнтэгнай. Нэгэтэ үглөөгүүр эртэ бодоод, Ондонгын боро толгойдо гараад, ехэ туяа хаража хэбэд ерэжэ, эжы абаһаа асууба. Эжы абань юун эдихэ гээб даа гэбэ. Дунь хэлэхэдээ, тоолин үлэһэн абхайн нюураа угааһан тоон гэжэ хэлэбэ. Ошохом гэжэ хэлэхэдэнь, Дунь болохогүй гэбэ. Мангадхай эдихэ гэбэ. Тоолин үлэһэн абхайн нохой долоон хоног хусаба. Тиихэдэнь абхайн минии нүхэр ерэжэ ябана гэжэ мэдэбэ. Тиигээд тэмээшэ үмбэгэнөө харагшанаа яара гэбэ. Харагшаниинь баригдагүй. Удаан дахажа, дахажа бариба. Алтан бурагтайгаар бурамтаглаад, тэрэ үбгэндөө бэшэг барюулаад табиба урдаһаань. Унтажа хэбтэһэн хүнэй шулуу дээрэ гэбэ. Тиигээд Алтай Сумбар, Богдо хүбүүн муу хубсаһаараа болоод, тоо табша хаанадаа ерэжэ, заншал эбдэбэ.